Итак, الدرس السادس عشر, 16-й урок. لمن هذه الأقلام يا محمد؟ Чьи эти карандаши, о Мухаммад? هي لي يا أستاذ, они мои, о учитель. هي لي يا أستاذ, они мои. هي, она бохург дара вай, но тегри, зударий боцург, йисина мел йолу йош йолу хӀума вай множественное число йоккхучун цуьнан женский род леладо, короче. Иза керла правило ю шуна. Тегри, зударий боцуш, всё остальное, если мы его это переводим в множественное число, цуьнан женский род гӀуллакх массо а хӀума, любой хӀума. هي جميلة جدا. Они очень красивые, карандаши. هي. هي. وهذه الكتب الجديدة أهي لك؟ Эти новые книги, а эти новые книги, они твои? وهذه الكتب الجديدة. كتب, كتب, книги бохург ду. الجديدة женский род ду, но вай ма-аллара, всё, массо а хӀуманна женский род лело дезаш ду вай, цундела الجدد ца гӀо кху, الجديدة хуьлу. لا, нет, هي لحامد, они Хьамида, لحامد. أين دفاتركم يا إخوان؟ Где ваши тетради? دفاتركم, о братья. هي هنا, они здесь, على هذا المكتب, на этой парте. На этой парте. То есть хӀокхахь и ду-кх вай, вайна хаа дезаш дерг, то есть именно всё, массо а хӀума дуй, тегри, зударий боцуш, йисина йош йолу хӀуманаш юй, женский род вай йоккхучу, вай множественное число вай йоккхучу хенахь, цуьнан женский род леладо массо а хӀума.